Dyma un o'r llewod rwan o dan Pont Stevenson, Pont Britannia, 1850. Mae yna bedwar ohonyn nhw, a fel mae'r gerdd yn dweud, pedwar llew tew, heb ddim blew. Dau ochr yma, a dau ochr drew. Mae hwnna'n glasur os fydd yna glasur erioed. Felly mae hwn ochr Gwynedd i'r bont, un o'r llewod. Awn ni lawr i weld yr darn o'r bont tubular yn y gwylod yma rwan. Just ar wylod y llwybr yma. Dim yna lwybr i lawr o Treborth. Chydig iawn o le parcio sy'n yna. Mae'n bosib parcio ar yr gyffordd just cyn y giat i lawr i fan hyn. Dim yna lwybr troed wedyn. Da ni'n gweld o'n blaenau ni rwan Pont Britannia i'r dde. Dim yna ddarn o'r bont ma o'n blaenau ni. Mae hwnna wedi cael ei gadw hwnna fel rhyw fath arddangosfa. Mae yna fwrdd gwybodaeth yna hefyd.